Fáilte arás a ríist. Ó, ar bhaile leat sí scéal speisiúil a chluin sin. Ó, ar dói. Well, bhí Aoife a siúil sa chill lena maithair nuair thola sí ceol álín. Darc sí hart, agus tháinig sí siag bheig le scéthain lonra a dása a lár na grán. Dí a dit ar san siag, I gaire agus a scéal sí deanna dréachta rin ahanrod il dáte. Aber gur maig leis na crin ar san siag. Dúirt Aoife sin agus thosaí na crin a bogadaí go ré leis an rí. Anis, ahanúair bhí an Aoife arás a chill, bíonn an siag a fanart le fáilte a thar rumpaí. Bhain mé sult as an siad síl sin. Slán!